Shout out Jermaine Media for always holding you down for the fam. We love you. Period. We love you. Brother is here. Brother is here. Hello guys, hello people, my people, wonder shall never end. This one na sad one and na still celebration. Davido 30th birthday, my people. This is really, really sad, but we need to celebrate Davido birthday. As many of una know wetin just happen to our OBO 30 BG master, Davido, the one and only legend wey we know for Africa, Nigeria to be precise, and all over the world. That's Davido one. My people, today na Davido 30th birthday. Yes, make una join me, make we gather celebrate this great man, this wonderful man, this just 30 years, guys. You can imagine 30 years na Davido complete today. So November 21, Davido complete 30 years. This guy have been good to everybody. Una know Davido. Look, guys, these videos wey I go dey show una now and this picture, I wan see Davido like this. Like Davido wey we know na Davido wey dey smile, happy. So according to the video wey the friends post, Cubana Chief Priest post, let us know say here na Owerri. But this video wey I dey show una right now, unfortunately, yes, the guy carry, he post the video to take celebrate Davido birthday. But actually, this one no be the recent Davido. Okay, this video na a old video, but based on e wan celebrate a friend wey dey mourn right now, wey still dey pass through pain right now, quietly, you know, e come post this video. So na this video now I wan show to una, make una watch our Davido. Davido, we wan see you like this. Wetin happen to man wey e no collect, wey e no kill man? You go fit, you can do it, Davido. You fit still smile for us. You fit play your music. Your son, anywhere wey e dey, he go look you, go dey proud of you. He go dey smile. He go know say yes, na papa na him get. He go dey proud. Wallahi, that boy go dey proud. He fine. So guys, I go wan make we watch this video of Davido together when he arrive Owerri. Okay, so and join me for comment section to wish Davido happy birthday. This is really beautiful. Let's wish Davido happy birthday. Watch this video, guys, with me. See Davido for Owerri. Brother is here. Brother is here. Brother, 30 BG in my fucking crib. 30 BG headquarters Owerri. We get everywhere. For Atlanta, we get everything complete. Adewa mama. Hey. Lọ́wọ́lọ́wọ́ ṣe pé o. Ah! You dey body. Dancing senator. Incoming, incoming. Dancing senator. Cha. You know, I can still remember when Davido said that I'm a shooting star in a blockbuster. I'm a young stunner, freedom fighter. So many haters on my Instagram, on my Twitter, so many. OBO no go minus. OBO let me 9 plus. Big fish. So my people, that one na Davido wey we used to know. Davido full of, Davido na smile smile boy. Like as una dey see am there, so na so so smile. That teeth no dey cover. So my people, make we continue to dey pray for this guy. 30 years na e just complete. So when this thing happen to am, this thing wey e happen to Davido and Chioma, make I no forget my Chioma. Ah, na very strong thing, guys. Sometimes me, when I dey here, if I just still remember, or I just go their platform, just look Chioma platform, the last pictures wey she post, the last post na their son birthday. So the picture is just still there. The pain, I don't know how it's gonna go. Only God know, but may God console them. May God help them, see them through from this pain wey they dey right now. And Davido dey look forward to this birthday to celebrate am in a very big way, because Davido just complete 30 years today, and this birthday supposed to be one in the town. Like una know, last year birthday wey Davido do, as this guy good reach, no any musician for that country, celebrity, Nollywood actor, any name am, wey e go say for e birthday, make dem donate 1 1 million for am. E come carry that money, come dash am out to the less privileged. E no celebrate that birthday. E just only cut cake, and that was all. Last year birthday, my people, na so Davido take celebrate e birthday. So this year, because that was 29, This year wey wan complete 30 years, when he complete 30 years today, so he come talk ahead say this 30 years birthday wey go complete next year, ah, e go be choppy choppy, the whole world go hear word. But unfortunate now, guys, say e no come happen like that. But hey, I don't know. I just pray for God to make God strengthen these two couple, young couple. May God strengthen them. May God give Davido the strength. May God let Davido smile. You see how Davido dey smile? He's always a happy person. Now Davido, na that his son, if I go resemble that pikin, na so so laugh, laughing, follow this one, follow that one. No dey follow. Everywhere just dey follow. Na so the pikin dey laugh. Na so the pikin dey run up and down. Exactly, carbon copy of Davido. But God know why, guys. God know why wetin happen to this young man, full of life, happiness, joy, kind man, nice man, heart of gold, like Davido, like this, when he just dey pass through this thing. We understand say na life, things happen, but we just pray for God, make he give strength to these two couple, make he give strength to Davido to move on. Davido is always a happy person. And if one thing dey wey I like about Davido, na that teeth wey no dey cover. Teeth no dey cover. Na smile, smile, laugh, laugh. Everybody dey miss am now everywhere. If you go Instagram, people dey put post with Instagram boring without Davido. Davido na him go just sit down, sit down, sit down, go just comment something. Everybody go dey screenshot am. Davido say, Davido no say, Davido say. When they go come interview am say, Davido, that thing wey you write like this, he go say, ah, ah, I just dey for my sitting room, I dey bored, and I just look internet, I say make I write something. No be my wall I write am, I write am for anybody wall. You know, he's such an amazing guy. Like, you know, kind, nice person, jovial person, everything complete for Davido. As far as me I concern, and you too wey go dey watch this video, abeg make you say a word of a prayer to this young man right now. This video wey I play for una, yes, he arrive Owerri, but this one na old video. But based on friend wey wan celebrate a friend birthday, so now he take post this video say life in Owerri. So this smile wey we dey see for Davido face for this video, na this kind smile we want make we see again anytime when he decide to show his face again publicly for social media. So na this kind smile we wan see. Abeg, just take 1 minute, 2 minutes, 3 minutes of your time. Just, if you no go on your knee anywhere you sit down, just say a word of a prayer. You no know, God, when this thing take dey person man, wey God go hear your prayer. Say a word of a prayer to this man. Say you no go see anything wey go give am tears again. You no go lose anything dear to am again. In the mighty name of Jesus. This year wey Davido, 30 years wey Davido celebrate, so now he go dey celebrate joy in the mighty name of Jesus. Davido, your house will be full of joy. Your home, your life, God Almighty go restore everything wey he miss for your life. Everything wey he go unnecessarily, just go like that from your life. God go replace am back in a double form in the mighty name of Jesus. Davido, I pray for good health for you. I pray for happiness and joy. I pray for love. I pray for peace for you. In the mighty name of Jesus. This one I pray from my heart. Chioma and Davido, the Lord is your strength. Davido, I celebrate you. Your 30 years birthday is massive. It's great to be 30 years. Young man like this, when you don't, I mean, like, I mean, Davido, you be legend. Trust me, you are legend. Be strong. Be strong for your wife, Chioma. Be strong for your father, your family. Be strong for we, your fans. Be strong for us. Because of us, just be strong. The Lord is your strength. Thank you all guys for being here. My name remain Africa German First Lady. Like this video, subscribe and drop your comments under the comment section below. Happy birthday once again, Davido. Stay blessed and then guys, bye bye.